Too solo. Ma bẹ vbe uwa na to ghe, this issue ni mu gbe, issue Facebook mẹ mu gu wẹ. Mẹ ta lẹ emwi gbe mẹ, ọghe owe mẹ, mẹ ta ma wẹ dia. Deghẹ mẹ gha mu issue ọghe mẹ ne uwẹ solve. Vbene uwẹ na ma mẹ mwẹ girlfriend. Wẹ ma vbe mẹ mwẹ girlfriend, ẹ mẹ na mu issue gu wẹ, ma vbe tu kọn. Ma vbe, wẹ to ghe na Frank, oghọ khian gbu ẹ. Vbene ima ru wẹ kusẹ almost 2 years. Ọ, u gha gu mwẹ wẹ page mwẹ o. Wẹ rẹn di mẹ mwẹ girlfriend one day, Frank, ya. Mẹ vbe mu phone okhuo ni nọ tu wẹ a. Ẹ wẹ na wu mẹ mu issue wẹ guẹ, u to ghe gbe Frank, Frank wẹ. Frank Owukhọ, u to ghe gbe. How can you continue? How long can you continue this line wẹ ta khian? I gha gbu ẹre ota na, e i de do zẹ yọ wẹ re. Cause ọmọ ne uwẹ a yo ya sin, ẹwia uwẹ ya sin nọ, ẹ wẹ gualọ. Wẹ sẹtin yọ ẹwia uwẹ ne ọ wia lele wẹ khin ni, uhunmwu esusu ne u khin ni, ne ọ rhie ẹvbo. Wẹ sẹtin ya sẹ ne mẹ, cause idigba sẹ wẹ egbe. Idigba sẹ wẹ egbe. Ofọn khin, ovbi agbinwọn khin. Ne ọ ma ẹgbẹ ne ọ kere, ẹgbẹ ne ọ wia ne u kere. I respect my family. So, I will hear egbe ne u ta na, wẹ ne uwa do so, ọkhọ ne u do tie ẹbọ ni ra o, ne u tie ẹbọ ni yuẹ o, I de do khuẹn ne wẹ. Cause a rua o khin. Uwẹ, your wife is so gentle. A wife wẹ gha gentle, ọmọ zuọ. Ewu ma wẹ na gentle, ẹ kue ne okpia da tie ẹbọ ni, ne okhuo da tie ẹbọ, iran rhie wẹ la owa. Emwi wẹ ta video na, uwẹ, your wife is so gentle. Wẹ emwa mwẹ lọ kpo okhuo ne u rhie gentle, okhuo wẹ ni gentle, Frank. U kọn gbe, u ma mwẹ okhuo ne ọ gentle. Okhuo ne ọ gentle, ọ rhie 1 year na ne uwẹ wu wẹ ya ma rre ẹre na o. Ọ ma sẹtin rhie uwẹ live video rre, to come dey go a. Ọ gele rhie ma wọ mwẹ mwẹ uhunmwu, na kpẹ khian o. To bring my issue to you, you know the reason why? Because you lack of knowledge. Women, why? You understand? Because of that, you get where you don't have anything to offer. Wa zua vbe agbọn. Deghẹ mẹ mu gha mu issue ọghe imẹ ma wẹ, uwẹ a gha miẹn record gha kpe nian. Vbe lele wẹ khin mẹ gha ki ne egbe. Because irẹn wẹ te uwẹ kpiku ne uwẹ do ra gualọ otọ imẹ, I ma rhie ẹghẹ ni nuẹn. Frank, ẹwe. Frank Oyewe. Frank Oye machine. Ọ mwẹ mwẹ ne ọ rre Facebook. Ẹgbatalọ Dayo Diku ne ọ rre Facebook. Uvbi iyeke ẹtin. Wa zagha vbe agbọn, baby ava ọsọ yua o, vbene ọsọ yua o na, ekhue mu wẹ. Deghẹ mẹ gha mu issue ọghe imẹ gie uwẹ. Vbene uwẹ wu sẹ, uwẹ a gha record mẹ. Audio, wẹ ma miẹn audio kpe. Since 2 years, wẹ ma miẹn audio ọghe imẹ kpe vbene uwẹ kpọghe iyego. Ọnii ya rẹn wẹ I de intelligent sẹ wẹ. Wẹ ma miẹn audio kpe nian. Wẹ record mẹ, wẹ do miẹn kpe a. Ao. 'Cause I know you are a recorder. Uwẹ mẹ ma mu issue, uwẹ mẹ a mu issue gu wẹ, uwẹ, uwu gua to ghe vbe agbọn. Ẹ wẹ ne ọ gba ma suẹn ọmwa ye. Ẹ wẹ ne ọ gba ma suẹn ọmwa ye. Mẹ ọ wẹ esu, ọ rhie ẹvbo, ẹ wẹ khin. Do ma enu Frank Omozuo. Frank ne okhuo miẹn owa. Frank ne ọ ya lalu owa na gbe. Ekhue gbuẹ mu iran wẹ iye Joy vbe lele ekhọe vbe odọ nii na. Iye Joy dọ vbe gberra ghe, u miẹn agbọn wẹ. Every blessed day. U ma wọ na mwẹ, u ya wọ na mwẹ, u ma wọ na mwẹ, u ya wọ na mwẹ. Iye Joy ma wẹ mwẹ. Iye Joy ma wẹ mwẹ. Iye Joy do ta ẹmwata emwi ne ọ sunu vbe ẹkhokho, ne a ta lele wẹ vbe ẹkhokho. Ọ ya mu iye, iye wu na suẹn aro vbe iye. Wẹ ya believe wẹ ẹbọ ne uwẹ tie ya khian gbe, ẹbọ ne iye Joy tie ọ khian gbe uwẹ do uwẹ ma rẹn. Erha uwa gha ru uwa si ẹzọ ne ma vbọ nii. Wa na wẹ record, ọ record mwẹ. Ovbi ẹre ma miẹn record ọkpa do kpe vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ ma miẹn record ọkpa do kpe vbe ẹdẹ nẹ na. Ọ ma vbe ne imẹ ya, I'm very careful to talk to people that is on live video. Mẹ a kue a gu uwa guan, wa nọ rre live video ma, uwa na guan, uwa mẹ guan ruọ, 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 ruọ. Wa wi mẹ guan guan, wa mu mwẹ a di ba, wa do gbe vbe. A gha si ba ẹre, wọ ghi ye egbe da yu uwa. Ẹrria uwa. Ẹrria ya gbọn khan uwa. Wa deghẹ iyeke vbene odogho khian na, ekhue muẹn. Ovbi Igbo, ovbi Igbo vbe isi iwinna ima nọ ta vbe na. Now you see wetin happen. Ara yan, ara yan, ma emwi ne ọ te nẹ, ewu mu rhie gie ọvbokhan ẹwe, ọ mwẹ emwi ọvbokhan. Vbene uwẹ vbe sẹ na, okhuo na fi otọ nuẹn. U ma wi change of ownership, u na bọ owa uwu WhatsApp. A na fi otọ nuẹn uwu WhatsApp, u na bọ owa uwu WhatsApp. Ẹgbẹ wẹ ma rre evba. Ọ wa ra yan khin, ọ wẹ ewu khin ewi. Wẹ do kha wẹ ọ ma sẹ otu lo, vbene imẹ ye, unu gba ne imẹ do tọ. Unu gba ne imẹ do tọ. A ma sign otọ ni nẹ. A ma sign ebe nẹ, a transfer igho iran account. Ọ ma sẹ 2 months, abi 3 months, emwi gẹdẹgbẹ ni dẹ vbe owa. Te a gbe ebe yọ, e lawyer na mudia nẹ, I ke transfer, ọtẹn mwẹ ne kherhe ke transfer igho iran account. Ẹwẹ na wẹ ne ọ mwẹ ẹwaẹn ne ọ ye school, okhuo na miẹn wẹ owa, wẹ ọ da gu mẹ guan, de ne uwa do ta, I ma ye school. Ẹhẹn, ovbi ọvbehe rrọọ ne uwa ta. De imẹ ma ye school, okhuo ne imẹ khian rrie is a medical doctor. Ọ vbe sẹ ọvbokhan wẹ. Ọ ma do gbe igbiagia vbene ọvbokhan wẹ do gbe igbiagia. Ọ ma biẹ ne ikpia nẹ vbene ọvbokhan wẹ biẹ ne ikpia nẹ. Do ma rẹn nuẹn, ẹdẹ 11 wa miẹn. Wa invoice ẹ, but I khian mu ladian, wa invoice ẹ. O, ẹvbo ọkpa wa ta, hello, wa họn. I fi phone ni gie ori. Wa biza vbe agbọn ẹwia. Iran wa ro vbe iyo owa ne ọ na ro vbe iyo. Ke ne ọ ni mudia yi, wẹ sẹtin mudia yi. Uwẹ ni etiẹn ne ikpia ne ọ viọ la ẹvbo ebo, seven viọ la ẹvbo ebo. Ọ do owa vbe UK, four bedroom, ọ dẹ ye owa imẹ. E godmother mwẹ ne ọ rrọọ, u ka ro vbe ọnii nẹ, ma vbe ọnii ghi ku nian, ma ghi tu egbe, since more than 4 months ya ni na, ma wẹ ghi tie egbe. Iye owa ne iran kie platform nẹ, iran kie platform nẹ, ọ ya gbọn han wẹ, ọ ma rẹn ọmwa ukuku. Ọ ya gbọn han wẹ, ne u sunu wu. Ẹhẹn. Mo na wait o, ya gbe Precious na. Ya gbe wẹrẹwẹrẹ. Hello? Why you go send me that kind message? Why you no call me ask me question when you send me that kind message? You shout for me when you send me message. You shout for me when you send me message. You know, I wan leave you. I no fit talk o. I no fit talk o. No, you don block me. You don block me. Eh? Wetin you tell me? Wetin you tell me? Wetin you tell me? If you responsible, eh, you go call me for inside, ask me question why e take happen. No be you go dey shout for me for WhatsApp. I no get explanation. We two don block each other. I no get explanation. As you see my matter, you go rest for it. Okay, e no dey important. Since e no dey important, why you come send me message? I no fit follow you talk. I no fit follow you talk. Okay, bye bye. We don block each other. Bye bye. Ciao. Why you go dey? Oh. We don. Osanobua, wọn to wọn. Uwẹ ye celebrate single fatherhood. I that No, una help me ask this boy now. Which woman say him marry wey dey celebrate anniversary of 1 year? When you go marry, dem no take collect bride price for your hand. The woman wey you marry, e never return the bride price. Now you say you marry another man wife. Now you say you dey celebrate anniversary. Now this boy no even get sense. Ọ wa come dey war. Frank Ojegwe. Frank ye machine. Frank ne iran mu ẹbọ gbe. Frank ne iran mu sango gbe. You say you celebrate anniversary of 1 year, me this day for single father. I'm not in haste to marry a useless woman in my house. I'm not in haste. A woman that can give me peace, that's what I'm looking for. A woman that I will be talking, he will quiet, he will let me talk before he will talk. Whether the woman go school, if I dey talk, he go quiet. If I talk finish before he talk. Any woman wey dey carry wa, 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 dey follow me, I no need am for my life. It's very difficult to understand the type of a woman. You say you celebrate anniversary of 1 year. Which woman you marry? Another man wife? La wa viọ picture, ọ picture okhuo na gu mwẹ nẹ, iran wẹ ọvbokhan ya wẹ, iran wẹ ọdafẹn ya wẹ wedding, ovbi Igbo. No, no, wẹ divorce, ọvbokhan wẹ divorce ovbi Igbo nẹ vbe Komu, vbe Italia. Because you are a lunatic, because you don't have faculty, because you are lunatic, because you don't have faculty. Another man wey bed price dey for him head, now you dey say you dey celebrate anniversary of 1 year. You are a coward. Ẹwia kun. Ẹwia. Ẹwia ki Frank Ozuo. Ukọngbe. Vbene imẹ sẹ na nian, a mu igho ye okhuo, mẹ ma return, mẹ ma deba okhuo ni return igho. They make a celebrate we marriage 1 year. The marriage na marriage, a ma viọ bed price wẹ. Marriage wey dem drive una comot for house, wey dem no collect bed price for your hand. Marriage wey you yourself go dey tell kuku, na you dey say you say, na down here we na, na down here. Your wife is celebrating 1 year anniversary. I am planning to celebrate 2 years now. I'm working towards my 2 years anniversary. While you are still dying and wanting. Wẹ ka biẹ nẹ vbe ẹvbo ebo, wẹ ke da gu mẹ guan. I have three boys that have Euro passports. Me don marry before. I don stay with woman for 22 years. So make you first stay, first make you first born before you tell me say you dey celebrate. You know how many anniversary I don celebrate? You know how many anniversary wey me don celebrate? Only one anniversary wey you don celebrate, na you no let yeye word. You know how many me celebrate before me with my wife separate? 22 anniversary. If you never know, 22 anniversary, na I celebrate. The very day wey the woman enter my house, I write that date down. If e reach that day, we go buy drink, we go eat, we go cook rice, we go celebrate am. That time, live video never come out. 22 years anniversary, na me celebrate o. Only one na you just celebrate, na you dey, iya, akpa ma o, akpa ma, obubu gele ma, uwa bubu, uwa ba bubu me wan. You say na this one you wan come tell people wey wan take come bring me down. You marry woman wey born for four men. Ikpia ne ọ biẹ na, four men. Woman wey me teach how to fix weave-on for head. Woman wey me teach, wey go carry bally come out for his house. Wey come dey tell am the whole world. Ọna da ye bọdẹ gbe kẹn yi. Ọna ye bọdẹ gbe kẹn yi. Arua o. Ọna ye bọdẹ gbe kẹn yi. Ọna wẹ vbe tie wẹ vbe anniversary. Ukọngbe, ukọngbe wẹ kpọnmọ. Ukọngbe. Then I down here. Inside Single Father Association because of evil hearts. Ike down on who. I never wan marry. I never wan marry. Na now I wan prepare to marry. Na now me wan marry. I no get documents since then. You think say na marriage you dey so? Wey dem dey send people go your papa house. Dem dey send person go, wa gu mwẹ dọ na, wa gu mwẹ dọ na, wa gu mwẹ dọ na, wa gu mwẹ dọ na. Ya do we marry so, so, so day. I'm too big to be stupid. When I'm going house, I'm going house with my wife. Muritala Mohammed Airport. Now I want to engage my wife. Na my dream be that. I go engage am. Will you marry me? Go say yes. Already we don talk am say you go marry me for us, for Europe. I go engage am for Muritala Mohammed Airport. Then I go carry am go house. Dem go count am for my lap. I carry you came to me now. Imwe, wa mwe me, imwe yo. One, two, three, four. Imwe ye gba seven. Then I ghi tie ra. Wa ye ọmọ na mẹ nẹ o. I ma ni de tie ni khuo owa mwẹ. I ma ni dọsẹ vbe owa mwẹ. Do ma rẹn nuẹn. Wọn, vbene ima ya rhie okhuo vbe ẹgbẹ, a gha mu ẹre ye ọvbokhan egbe ne a ghi mu ọgọ wọn ye obọ, ọgọ wọn. Ẹ mu ogo wọn ye okhuo ni obọ wẹ na ya lele mẹ owie owie. My life is a honey. Wọn, ẹ okhuo ne uwa rhie na, wa rre ẹvbo, wa wẹ te uwa rhie okhuo. Okhuo ne ọ gha left uwa vbe akhuẹ, ne iran ka ye uka gbe uwa, ne iran ka ye uka gbe uwa vbe. Ẹvbo ebo do zẹ wẹ a miẹn wẹ a ke okhuo ye uka gbe okpia vbe, ẹvbo ebo zẹ a do miẹn ọẹn. A ma sunu vbe iye Ẹdo dẹ. A ma ka ye lapi mẹ, a ka ye ọghe erha mwẹ, erriọ a miẹn vbe life of time. Wẹ wẹ te uwẹ vbe rhie okhuo na. Ne imẹ do ma vbene a gbe bata, ẹ na da viẹ bali ni viẹ, ivie kalẹ kua gba vbe ọ da la ẹvbo ebo 1960, ivie na filẹ kua Basura. Ọ na da viẹ, iwọ na khian wa rua okhuo wẹ uwẹ rhie na, a pass one. Wetin be your business now? Even though I marry, I no marry, I fit decide not to marry again. I don born. Ibiẹ ne Osanobua ru mwẹ ẹse nẹ. Ibiẹ ne ọ wọ ọmwa nẹ. Na ẹ ọkpa ma ibiẹ. Ọkhọ mwẹ rhie okhuo vbe ẹdẹ nẹ na, ọkhọ mwẹ ma rhie okhuo. What is your business? Mẹ na vbe sẹ owa vbe ẹdẹ nẹ na. Igho, vbene do ghi kha na nian. I na wẹ a ru eke ya wu, I wa ru ẹdẹdẹgbe, 1500, I vbe mu ọna vbe na, 1500, I vbe mu nọkpa vbe akhuẹ, 1500, I vbe mu enikẹ vbe akhuẹ. Vbene imẹ te ye, ọ ma te khẹ mẹ ne okhuo do biẹ ye mwẹ owa sef. Because ibiẹ nẹ. Ẹ ni vbe imẹ ni da progress ne okhuo vbe ne ọ do biẹ ye mwẹ owa, ọ do mu azọn ghẹrre, ọ do a kpokpo emọ, mẹ ma te gualọ ẹe. Do ma rẹn nuẹn, I mean, ọmwa ne ọ de intelligent khin. Wẹ wẹ celebrate 1 year anniversary. Wẹ wa vbe celebrate 2 years. 22 anniversary mẹ celebrate vbe ẹdagbọn mẹ, 22 years anniversary. Ẹ mẹ celebrate. Only one anniversary wẹ wa ru na egbe na ma khu wẹ na, ọ mwẹ mwẹ gele khin. Ọ mwẹ mwẹ gele khin. Ọ mwẹ mwẹ ne ọ ma rẹn egbe vbe ẹvbo, ọ gele khin. Hey, boy na kọn gbe. De na danmwehọ ẹre. Na danmwehọ ẹre. Ọsọsọ bọ na gba kobọ ya ni ti ru ya o. Ọmọ na ti ẹsẹ. Ye ka gẹgẹ ni live Facebook, live TikTok. Wẹ, ọ do page mwẹ mu. My page, this boy too foolish. Na you thief my page. You see, I no dey receive for page. I no fit receive for page. But the good people wey dey for Facebook, the good wey dem don do for me for this Facebook, ẹ ya vbe miẹn ẹsẹsẹ. Na so dem dey find, na so dem dey excel reach. How you say one thing excel? I cry, come out say I no get document. They support me. I get my documents. You wey say you excel now, you no get document. The house wey you build, wey you say you excel, okhuo miẹn wẹ re, u kọn gbe, u talọ, e pra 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 wẹ wa ye pra pra pra, ẹwaẹn rrọọ wẹ rere. Single faculty, ẹwaẹn wẹ mwẹ. You say I no fit excel for Facebook, but cry wey me cry come Facebook. My page, two page, wey carry 300 and something, you thief am. One carry 100 and something, you thief am. You wey excel for Facebook now, you say I no fit excel because of my wicked heart. Because na you offend me. Once you don offend me, you must chop the breakfast wey dey for inside. Anybody wey tears don comot for this my eye, for wetin he do, he must chop the breakfast. I dey talk am always. I no dey joke. Na the way God take create me, emwi ne ọ lele mwẹ ke do worry nọ. If you never know me, you know. You say I no excel. I no take excel for this Facebook. I get document today. I dey work. I just dey come for work so. You wey excel, you no get document. House wey you build, na danmwehọ ẹre, na ka danmwehọ ẹre. They are making money. They are cashing out with what? But you become stupid and nuisance. Wow, you no see wetin you dey talk. Na you be the stupid and nuisance. If you no know, why I name am for you? You come Facebook, you say you dey excel, say you dey build house for Lagos. The house wey you build for Lagos, na woman collect am for your hand. Wetin make me cry come Facebook? I no get document. Make dem bring my children for me when I take get my document. Dem no bring them. But today, people of Facebook, the good wey dem do for me when I take get my document. I don get my document today. I dey take am dey work today now. Abi, my pikin come dey see me. Wetin I say make God do for me? Na you be God wey dey judge person? Because you are a talkative. I'm not doing competition with anybody. I'm not doing competition with anybody. I know say one day, this my page, if I wan blow, na only 2 days I go take blow. I no take am. Ogun ogbera gbe yu ẹni do ya ẹsẹ. Ogun khian gbe ọtuẹn ni do ya ẹsẹ. Ọni mẹ ori ya ẹsẹ. You see am for 2 years, abi 3 years, I no use my YouTube. I no fit go dey curse man and woman when I come dey chop the money. Ighe rẹn, erhan vbe zọ yi. You no see it today? When you take curse man and woman for the society, wey the house wey you build, woman na collect am for your hand. No be woman collect am for your hand. How you come sell now, come tell me? Wetin me get today, you no get am. I get three boys wey get passport for Europe. I still get document. Everyone wey face sell. Which kind, how you take yourself pass me now? U come gbe. Ewe murege. Owi, ewe, ima ni pe owi gboni ya tie vbe na, ewe murege. Ọ wa ra yan, ọ wu kọn gbe. Wẹ ye, Osanobua ke bless you. Eghan ruẹ ma titi. Eghan mwẹ ma, I kue yọ. My mind no good, I agree. Eghan mwẹ ma. I dey tell una, you dey cry now for wetin I don do you. I tell you say you go lose all wetin you get because of my page. You think say na lie? Eghan mwẹ ma, I dey tell man and woman. I no dey offend person o. Hardly before I offend person. Na person dey offend me o. I no dey offend person, na person dey offend me. If I dey follow person dey waka, I dey careful. I dey careful. I no dey offend person, na person dey offend me o. But if you don offend me, you come see the bitterness in me. You no see this boy na dey cry since then, say, "Eghan mwẹ ma, eghan mwẹ ma, eghan mwẹ gele ma." Eghan nọ fua mwẹ, but u gha ru emwi ne ọ da mwẹ. Tears come out from my eye. Then I carry my akhasẹ. I lay curse upon you. You go inherit am. That's why I dey be careful. You no see am today, I no dey follow friends. I no get friends. As I come for work, I suffer enter my house. Because I no want. If you do wetin pain me, I no go forgive you. Frank Omozuo, eghan mwẹ ma, ẹmwata nọ, eghan mwẹ ma. My mind no good. As you dey cry so, you dey cry for wetin you dey see for body. People no fit understand wetin you dey see for body o. You know say you come meet Primo TV now. I come drive you for Primo TV body. Now my mind no take good. When you do this video now, since 4 days, na Primo TV picture. I come dey tell you say leave Primo TV, leave am. You no come put am for the picture wey dey. Eghan mwẹ ma, when I come leave you, make come dey insult, insult and insult your husband. Egba. Now my mind no take good. Mo listen. Igbọvo ne ọ ma viọ khuẹ biẹ wọdọ. Ne ọ worry wẹ. Person wey una know as a jealousy person, he say na me dey jealous now. Una no dey hear this foolish akpa ogogo. Bu, bu, bu. Wey woman collect house for him hand. Ije me Osanobua, ẹgu mwẹ kọ vba rria, ẹgu mwẹ kọ vba rria vbe. Frank Victor, u wa kọn vbe owiẹ, u wa vbe kọn sẹ ẹghota. Vbene u kọn vbe owiẹ nẹ, u wa vbe kọn vbe ẹghota. Ẹbọ ya ne iran mu gu Joshua ba space na. Wa gu mwẹ gualọ emila ni rre, ne iran gbe eni ẹre ye, ne I da mu ẹre ye, ne iran ya wẹ, ne I ya wẹ si bọ vbe ọ khian viẹ ba. Ne I ya, since yesterday when I come rub powder, when I come dey laugh, when I come give am well well, say I happy say they seize the house, he come back to this, he come a man. First to do, e no dey pain. Second to do, e dey pain. Uwẹ do, uwẹ ghẹ zẹ so. Ne ọ sẹ wẹ sẹ wẹ nẹ. If not be Umenwan, it can't be like Umenwan. Which one you take pass me now? My people, make una dey listen to am. Make una help me ask the one wey take pass me. Wẹ ma dey baby food vbe ẹvbo ebo na, vbene a guan na, wẹ ma dey baby food. Oh, na woman put you for house dey feed you now. Because a woman put you for house, woman wey don born for four men, wey bed price dey for him head, put you for house, then you take pass me. Hey, wa we gha kpa o. Ọmọ, man wey no get sense no good. Frank Victor, since when you marry that woman now, You say you marry am o, but me know say dem no collect bride price for your hand. Every month, how much you dey give the woman make take dey cook for you? No be the woman dey feed you. Na the woman put you for house. Oya gbe idiot. Vbene mẹ ye mẹ mu igho ye okhuo uhunmwu. How much you dey give am every week make take cook soup or stew? Na the woman dey feed you. Uwẹ deghẹ iyeke do vbe okhiẹ. Uwẹ come dey war. Ẹwia khun. Gia danmwehọ ẹwe na, Ojẹwe na. Frank Ojẹwe. Frank Ojẹwe. Ọmọ zuọ, baba wey dey smell. Baba wey dey smell. Baba wey dey smell. You no be Atiti. Eke na eni ye ni laghi. People wey dey for the world, they know say I better pass you. People wey dey for this world. I say na because of Primo TV. You come find my trouble. I for no talk o. I no talk. I just see as I drive you for Becky body. As I drive you for Becky body, when I come throw parable to you, when you come run for Becky body, I no wan throw parable for you for Primo TV body. I come attack you. I come beat you comot for Primo TV. Why you no come put a picture today? So if I don beat you today now, I no dey come out again. I start to do wetin I wan do for social media. Even though you come from now go talk this tomorrow, I no go come answer you again. Mo go. Titi, umẹwaẹn ọre ne mwẹ, ya Titi, ye sẹ mi. Vbene imẹ ya gbe lu ghẹ ne uwẹ ya gbe, u gha gbe ne esi, u gha gbe ne emila. Ekita ne ọ ye egbe ta. Wẹ vbene I ya gbe lu ghẹ ne ọ wuẹ. Vbene uwẹ ya gbe lu ghẹ ne ọ ghe mẹ, vbene imẹ ya gbe lu ghẹ ne ọ ruẹn kakabọ. Imẹ da disgrace uwa. Imẹ da ye uwa ma na agbọn mẹ ke na gba uwa. Abu ma rẹn, wa ya gbe ẹre na, u sẹtin a wo okhuẹ rẹ. Atiti wo okhuẹ rẹ. Atiti, wẹ miẹn wo Atiti kpa ya wo okhuẹ rẹ dia. Atiti wo okhuẹ rẹ. Vbene uwẹ ya gbe ọlughan, okhuẹ rẹ wẹ wa ho khian, deba okhuo ne bride price rrọọ uhunmwu. Atiti gualọ egbe ọre. Wẹ miẹn okhuo kpa so ladian, okpia kpa so ladian, wa Atiti wẹ ọwọ khian. Do miẹn ọnrẹn, do muẹn ladian na agbọn do gie ọnrẹn. Wa ya gbe ẹre na, ne u da sẹtin a wo okhuẹ rẹ. Ọmọ nene wan ma. Pikin wey no get sense no good. Ọmọ zuọ, uwẹ ọmọ ẹwaẹn. Do ọmọ ẹwaẹn wẹ gele khin, okhuo ghẹ sẹtin miẹn uwẹ owa vbe ẹvbo ebo. Wẹ ne ọ bọ owa uwu ẹvbo ọsọ, a na vbe miẹn uwẹ owa uwu ẹvbo ọsọ, wẹ ọ kha ru mẹ ẹwaẹn wẹ khin na. Ye obọ eva gu nuẹn ne ọ wia ni Ojẹwe. Ye obọ eva gu nuẹn ne ọ kẹkẹ ni, ne u gu nuẹn. Wẹ wu mẹ ẹwaẹn, wẹ u mẹ ẹwaẹn tie uwẹ. Hey! Wẹ wu mẹ ẹwaẹn tie uwẹ. Ọ wo na miẹn uwẹ owa. Wa buzu a, vbene u buzu a na. Emwi ne uwẹ ta ladian vbe unu na wu mẹ ẹwaẹn wẹ khin, ọ wo na miẹn uwẹ owa vbe ẹvbo ebo. Uwẹ ne uwẹ ya lalọ ni, u na miẹn otọ vbọ, a na fi otọ ne uwẹ ne u lalọ. U na vbe do ye igho wẹ bọ owa yọ, okhuo na miẹn uwẹ owa ni, ẹ wẹ na wu ọmọ zuọ wẹ khin na. Baba wey dey smell, ẹ wẹ uwẹ khin na. Uwẹ ye guan. Ọ da mwẹ egbe ne uwẹ kọn gbe vbe agbọn. Ọ da mwẹ egbe u kọn gbe vbe agbọn. Wẹ ye tie egbe uwẹ ọmọ zuọ na. Wẹ ye tie egbe uwẹ wu mẹ ẹwaẹn wẹ khin. Wẹ ya lalọ uwẹ, a na fi otọ nuẹn vbe eko. Na ke miẹn ikpia ne ọ lalọ uwẹ, a ma fi otọ ne iran vbe eko dẹ. Ọ ẹdẹ a na fi otọ ne iran. Iran ye zẹdẹ gbe owa ne iran ye vbiẹ owa ne iran ye tota epalọ ni. A ma wẹ ne ọ lalọ uwẹ, a na fi otọ nuẹn vbe eko. But egbe uwẹ mẹ ẹwaẹn na, u vbe bọ owa ya na miẹn owa ni, but egbe uwẹ ọmọ zuọ na, ọmọ zuọ na khian na, ọmọ zuọ. Ọmọ zuọ khin. Deghẹ uwẹ emwi na ye ẹwaẹn kha, ẹwaẹn. Uwẹ wẹ tama Atiti wẹ, Atiti a tie mẹ, u mẹ ẹwaẹn tie uwẹ. Ọmọ zuọ a tie wẹ yi. Ọmọ ne ọ kọn de wu a ne ọ rre wẹ hin. Ya danmwehọ. Atalakpa, oha ọ wi yi. Egbe ne uwẹ wi vbe social media na, you lost. Because you want to be like. Iye, abeg, una no dey see my video for everywhere. Atiti, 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 everywhere. Share the video, let it go viral. Imẹ ma ni wẹ ya, ẹmwẹ sẹ wẹ vbe the whole world. Uwẹ gha ru wẹ te claim glory ọghe imẹ. Ẹghẹ ne iran rẹn na wẹ ovbi ọkhan na, ọ claim glory. Igbinna eso ne iran do gbinna ne ọ da claim glory. Ẹ ya lẹ sẹ uwa re, ne u lẹ la emwi. Gia danmwehọ ẹre. Boss. Career wẹ ne ọ ke ẹmwẹ na ya do gbe. Yes. But oh, it's time for me to bring you down again to where you belong. Hey, you know say my career dey raise. You know say I don go. Ọma ne u na wi kpa so high nẹ. E career mwẹ ne ọ vbe te mu na, wẹ do wa vbe do gua ya gbe. Wẹ ghi ya gbe career ọghe imẹ ne ọ te mu na, wẹ a sẹtin gbe ẹre. Last 3 months, wẹ ni igho ni win vbe game. Wẹ emwi ne I ya dẹ vbe owa. Mẹ kpa sẹ wẹ a ni. I kpa sẹ wẹ a ni. Wẹ wa so kẹkan. E career mwẹ ne ọ vbe te mu na, wa ivbi Ẹdo wa da mwẹ. Ofọnhe, owẹ, ugheregbe. Ya yọ e baby ne ọ ma ebe na mẹ ya ro. I tama wẹ buan na wa vbe ikhuo ne ọ bu wẹ di na. Ikhuo ọ si ọmwa. Run away from these women. Run away from these women. You did not listen to me. But today, the women, wetin they do you? They frustrated you. If you say I no tell you say run away from all those women. Your woman dey listen to me now. I see your woman for here. If your woman na person wey get sense, he go tell you say, but this man tell you say make you run away from these women. Why you no come run away from these women? Now these women wey this man dey tell you say, lẹ ne avbe ikhuo na, avbe ikhuo na ne ọ vẹ bu wẹ di na, lẹ ne iran, okhuo ọ si ọmwa. This man, if this man tell you, meaning say na you be ozuọ wey no get sense. Your wife suppose to tell you for his house. Your wife suppose to tell you. Say if, as this man dey talk, he dey talk am. This man dey take am dey sing for live video. Lẹ ne avbe ikhuo ne ọ bu wẹ di na. Lẹ ne avbe ikhuo ne ọ bu wẹ di na. But you did not listen to me. You see am na, house wey you build for inside Lagos, na im woman collect from you. U vbe te yi, a na lala uwẹ, a na fi otọ ne uwẹ ne u lalọ, a na fi otọ ne uwẹ ko. But you no come get sense. You lick kpekus, they cut land for you for inside Lagos. You no come get sense. Apply your sense. Evba ni wẹ na fe, evba ni wẹ na wi. Wẹ gha tie egbe uwẹ, uwa khian guan, uwa tie egbe uwẹ ọmọ zuọ. Ẹ gha tie egbe umẹ wan, uwẹ ọmọ zuọ khin. De ọni wẹ vbe tama wẹ ọmọ zuọ khin, ẹn, I de do khuẹn ni wẹ. I no come answer because agbọn vbe rinmwian wẹ ọmọ zuọ khin. For my workplace today, Igbo man wey dey work follow me for my workplace. When I come explain the way woman take collect land for you, wetin he call you? Onyara. Onyara. Now I come call my Canada woman because my Canada woman na from Imo State. But under 4 years, I teach her how to speak Benin. He even dey quarrel me now. Atiti, so how many Edo? So Edo we ma, iran do ma clear. If you fit teach me under 4 years how to speak Benin, I speak Benin pass person wey dey speak Benin. Why you no fit teach other people? I go dey laugh. You understand me? I go dey laugh. So, my boy, you are very local, humility. You are dirty for my liking. I made a very big mistake to associate with you. Nevertheless, iran wa mẹ ne ọ rrọọ, ọ zẹ avbe gbe oghogho. Sometimes in life, wetin happen to man, e go go make person wey no suppose to know, go come know am. Today, I dey thank God for people wey I know through these social medias. I dey thank God for my life. Na me be this kind people, person wey come know this kind people for social media. You understand me? So you no get sense, Omozuo. You are a coward. If you say I draw you near body well well, I come dey tell you my history, my secret. You for don start to plan since then. People know say you for don start to play my audio for up. People know say you for don start to play my audio, but you no see any audio play. Oboso, na you dey control my page o. You no know say one day, woman dey dey with me for house o, for 8 years, you no know. Na when I come dey talk, na you surprise. I fit take woman do marriage. If dem don count am for my life finish, e will total you over. Only me wan go dey dance for start Apoli. Vbene imẹ ghi gba wa sẹ vbe social media na, wa ya okan, wa miẹn ọnrẹn. Wa khian tobọ miẹn face mask ne iran dẹ vbe ẹvbo ebo ne ọ change face, ẹ i do mu imu rre, wa mu face ye live video. Ọni wa khian mu ye live video, wa ma di mwẹ o. Vbe parana wẹ marriage vbe ẹdẹrọ till today, ọ di 6 months ne parana ya wẹ marriage na, wa miẹn ọvbokhan wa o. Cause ọ gba wa uhunmwu dan wa khin. But ma ne ka cause ẹre na, ma gha tie congratulation, ma na ghe the marriage, but wa ma bẹghe ọvbokhan wa o. Because uhunmwu dan wa khin. Uwẹ te gualọ okhuo ne imẹ a mu rre ne uwẹ da, wẹ miẹn ọvbokhan imẹ vbe arria na. Wẹ ya okan, ne I do danmwehọ wẹ khian ru ẹwe. Ọ wẹ irẹn celebrate anniversary 1 year, mẹ ma sale, irẹn celebrate 2 years. U ka rre vbe nodẹ, wẹ te wa do rhie okhuo ba okhuo, I na gbe ye obọ. Ẹ nọ vbe rre, uwa na anniversary vbe nọ. Mẹ celebrate 22 years anniversary, mẹ celebrate every year, ya celebrate, ọ na gba 22 years. Wẹ okhuo tota ku wẹ 22 years vbe owa. Okhuo tota ku wẹ for 10 years vbe owa nian. Ọ ma sunu. Wẹ ma vbe sẹtin tota ku okhuo for 1 year, steady 1 year vbe owa dẹ. Wẹ sẹtin tota ku okhuo for steady 2 years vbe owa dẹ. No, ẹ ye gbe uẹ gie mwẹ, ikpọlọ sẹ wẹ gbe. Then me na do, because people know me with that woman well well for around the whole globe. Na make me come say, wa ghe o. Make dem no say Atiti don start o. Na make me come do that video. No be me fuck am up. People think say na me go fuck am up. Because I don come social media. Because I don come social media, they think say na me wan fuck am up. They come go, they come dey tell am say, eh, ole, Atiti a fuck you up. You no know say I get brain. When I take do my thing, they go. All this Oniboku una dey see for live video, na I just dey take dey play. Aro mẹ ya ghẹ. Aro ya ghẹ. Mẹ ye ki mẹ na ru anyhow. I na mu okhuo ọkpa nẹ vbe ẹdẹnẹrẹ na, ọ vbe fu. Okhuo vbe dẹ egbe bẹghe ki mẹ na, vbe okhuo ni a gu mẹ a rrọọ ne ugbokpia ni hin. If you go ask the woman wey na friend for 8 years, na go tell you say, for this 8 years, Atiti no get girlfriend. Say you wan go see one girl, go tell you, he go tell you by himself. So anyway, na iki wẹ na gba ẹvbo na. Ọ ma say 4 years wẹ a la live video. Seven girls were friends. Te iran do disgrace wẹ vbe live video, iran da mu ẹbọ gbe uẹ, uwẹ, iran vbe tie ẹbọ ni yuẹ, iran vbe tie ne ọvbokhan, iran vbe tie ne ẹgbẹ ruẹ. Ugbẹn ikpọlọ sẹ wẹ gbe. Wa gia danmwehọ ẹre. Because you belong to the dustbin. Basura. You belong to. I'm sending you back to Basura again. Boo, boo, boo. Eh? See, listen, I'm sending you back to your Basura where you belong to. You're a nuisance. He dey cry for the beat wey I get for these 3 days. He no believe the beat wey I get since 4 days. He say I don dey progress. He say he wan draw me go back again. Wa, vbene u deghẹ iyeke na, wa deghẹ okhiẹ. You go send yourself to Basura where you first dey before. You know say I don comot for the position wey I dey before, since when I get my document. Agbera evba nẹ. Who go fit sing that sing for me, come sing am for me? Agbera evba nẹ. Ekene ghi na ru ma gha di, ma gbera evba nẹ. Kene ghi na ru mẹ gha di, mẹ gbera evba nẹ. Aro ne ghi iran te ya ghe mwẹ, mẹ gbera evba nẹ. You na, if they put you for ground, they put me. They think say you senior me. I take 10 years or 15 years to senior you. But see as you don hold. Vbene okhuo i gbe wẹ career sẹ na hin. You say na here I go dey, you go marry second wife. Na here you go dey. Woman no be achievement. Woman no be achievement. You marry five wife no be achievement. Na poverty you take am drag enter the house. You marry three wife. Go ask all the old men wey marry three three wife, two two wife. Na wey their papa dey for life, na the three dem dey talk. Wey their papa don kpai, sometimes 10 years, senior pikin no know where brother dey. Senior pikin no know where his brother dey, wey another woman born for him papa. 10 years, he no go know where, they no go ask of am. But if you wan talk, my papa born so so pikin wey dem dey call Kingsley. My papa born so so pikin wey dem call Samuel. Na another woman born am for my papa. Sometimes when papa don kpai, 10 years, dem no dey ask of their brother again. Now you come dey proud for me say you marry three wife, you marry four wife, because you no get sense. Some men wey go marry for Nigeria, wey their pikin dey for Europe, ask am since wey their wife born for them for Nigeria, whether the senior pikin don greet the one wey dey for house. Go ask them. I wan come dey give all those men sense. The day wey you marry three wife for house, na that day you cause confusion for the house. The day wey you marry two wife, na that day you cause confusion for the house. If we see more woman wey we love, we dey dey with am. Mo dey go. Mo, go and play your video. Mẹ rhie okhuo ye owa nẹ nian, mẹ gba ọghe okhuo nẹ, rẹn ke ọmọ vbe owa, bro, how far? Iyowa, iro ne u do nọ ọta. Du rre evba, iro ne u do nọ ọta. Aro okhuo ne ọ rhie ye owa. Aro ọmọ ne ọ gba ọghe, iro ne u do nọ ọta. Who go fit come ask that question? The type of pikin wey dey take off, na pikin or another man pikin, or the woman wey dey take off, whether na the woman wey another man bride price dey for her head. Wẹ rhie okhuo ye owa ni. I no dey do competition with you. I'm not doing competition with you. You, as you marry, I must marry. I fit not marry. Iye owa rere. Iye owa rere. Ọ do nọ ọta. Do gu mwẹ nọ aro okhuo ne ọ rhie. Hello? Ẹhẹ, mudia ni wẹ speaker ne u gu mwẹ nọ aro okhuo ne ọ rhie vbọ. Gu mwẹ nọ ọta. Hello? Hello. Ẹ gu mwẹ nọ ọta, aro okhuo. Ẹ, mu speaker ni. Mu speaker ni. Ọ mu yẹn rhie okhuo ye owa. Okhuo ne ọ rhie ye owa, iye ne u ho. Wẹ gu mwẹ nọ ọta, mẹ wẹ ne wẹ do gu mwẹ nọ ọta. Ah. Ọ tọ mwẹ nọ na. Ẹhẹn, gu mwẹ nọ. Edede ne u ho. Ọ mẹrẹ. Nẹ ovbi ẹre. Ọ ye ovbi ẹre ya wa tashi. Ọni ọmọ ne ọ winna ẹyẹn koko. Ọmọ vbe rre nọ, ọ vbe mu egbe ọmwa, irẹn ye kevbe ọ vbe fiti, ọ na vbe dada mu la owa. Edede ne ọ gbe bali vbe ẹvbo ebo. Ne ekhue mu uwa eva de ye ẹko avbe ọga mu rhukpa. Ọ wẹ irẹn okhuo ye owa, irẹn koko ọmọ ẹre ọ vbe. Ọ wẹ irẹn koko, a wẹ jere. Epa okhuo. Epa danmwehọ. Okhuo rrie, okuo mu. Okuo. Okuo mu. Okuo. Okhuo. Irẹn ma ni eje. Ọ ma ni eje, ọ rẹn nọ ye. Okay. Gha guan. Osisi nọ ta nẹ. Ọmọ zuọ na, ọ wẹ iran rrie okhuo, ọ wẹ iran rrie okhuo eva rrie okhuo hia. Wẹ rrie, ọ rrie ọkpa kẹkan na. Irẹn rre ka rre odọ. Ọ ti gba ọkpa ẹkan. Ọ khian na viọ eva, ọ khian na viọ eha. Wẹ si, sisi kini unu na reply lẹ, ide ni ye khian vbe, ide ni ye khian vbe Johnny, ide ni ye khian vbe Johnny. Okay, wẹ si, okay. Lare ọmọ zuọ. You spend 20 something years in abroad. You get family wey you take care of. You get who you send 1 naira at the end of the month. Ta! Every month, I go dey give my children money, no be their mama I go dey give. Every month, I go dey give them money. I get union ones for house. You cannot come ask me whether I go dey give them money. You cannot ask me that. How many people you dey give money for your family? Na Abieyuwa dey feed your whole family o. Abi you never reach 3 weeks say Abieyuwa come o. Abieyuwa na carry your brother go Libya o. Abieyuwa na dey feed. I do 1 million for your papa sef. Ọ na wẹ 1 million naira. Ẹgbo wa mwẹ. I ma rẹn eke ne okhuo na vbe da so, ọ vbe wẹ 1 million naira, ẹgbo wa ni wa fo. I no get who I dey give money. Wey if I get person wey I dey give money o, I no get person wey dey give money. Wetin come be your business for inside? These are jealousy. These are jealousy. No go. You get who you dey give money to. Your own biological children wey you born with your own gbola, wey you dey give ordinary 10 euro at the end of the month. Ẹrọ, uzua, uduaro ime ni rọma. Don't you know me father? Yowa, Yowa do gu ẹguan. I onu do explain vbene ya wi go. Every month. Do explain. Try to look for the woman wey born for me. Ask am whether I no dey come dey give my children money every month. I no be stupid man wey dey see for Europe. Awa kpa obobo so what? Like you. I no be that kind man. Go and ask. As far as to Canada woman wey I dey friend, e go, na him dey follow me dey transfer money from my account to my children every month since when I start work. He wey go make transfer aye. My code, everything dey with am. He wey go make transfer, e go na your account yan. Wa biza, wa gbọn. See whether I get person wey I dey send money to. Who see am say e dey talk now? E go think say na truth e dey talk o. E go think say na truth e dey talk. E ọghi to oghi. Ovbi awewe nọ rẹ. Ovbi awewe nọ rre Zakagbo na. Vbene erha gha ye vbe ka Zakagbo, erriọ ọvbokhan na vbe ye wa ma rẹn. Erha mu oghe ye uwẹ ọdiọn wẹ vbe Zakagbo. Erha na mu oghe ye uwẹ ọdiọn wẹ, iran di moto ọdiọn wẹ. Vbene ovbi ọkhan, erha ovbi ọkhan na ghi to wẹ sẹ vbe Zakagbo. Erha na mu oghe ye uwẹ ọdiọn wẹ. Ọ wẹ irẹn miẹn vbe ugbo vbe ọ lọghọ ẹko khuẹrhẹ. Iran khuẹ ọdiọn wẹ fo, iran mu ọzukpo gie eva yọ. Ebu ẹre na wa ma rẹn, vbene erha gha to oghe, erriọ irẹn vbe to oghe. Wa gha gba ẹfo ban, agbọn vbe emwi gba ẹfo nẹ vbe ẹdẹrẹ na nian. Gba ga khian. Wa zuọ. Avbe ikhuo ne ọ call uwẹ ni, ne uwa na wẹ live video of 1 hour. Iye owa na, ọ ye 45 minutes ya guan. Iye owa la rre o, iye owa la rre o, iye owa do gbe o. You want to kill me? Iye owa, wa la gbe, wa la gbe kẹsi. Emwa ma kẹsi do gbe. Do gbe iye a wa ladian vbe owa do gbe ni. Person your life, say they talk to me, they talk to you. No, you no reach. You know the reason why? People wey dey watch me know say I go fit iron your matter. That your brain wey dey iron so, that your Australian porcupine wey you be so, wey you no get sense. Dem know say me go fit iron your matter. You dey understand? Wẹ vbe lu ta, uwẹ wa zuọ. Wẹ vbe lu wẹ ta. Wẹ ma ghi mu Primo TV, uwẹ ne u mu picture ladian, u ma mu picture ladian vbe na. Ọzọ ne u ma mu ladian video na. Vbene I khu egbe Becky, I na feel itan gu egbe Becky. I na wo vbiẹ ru mwẹ Becky khin. I ma ghi feel itan gu ẹvbo na, I wa bu wẹ a dee direct vbe ọnọna. Ma bẹ since 4 days, I gbuẹ ye evba rre. Ne u rhie unu ye ẹmwẹ Primo TV rre. Wẹ ma sẹtin ta ẹmwẹ Primo TV. Emama Sonia na dẹgbe do gbuẹ wẹ na. Ẹ wẹ na lẹ na ya mu ye joy na. Wẹ na lẹ ne imẹ vbe ota na nẹ, khama wẹ dẹgbe bu wẹ dee. Iye owa khama wẹ iran do guọghọ vbe ota na, wẹ na lẹ bu ye joy na. Ne iye owa emwi ke na do gbuẹ vbe ota na. Iye owa wa zọ obọ nẹ. Iye owa wa zọ obọ nẹ because ọ lẹ bu ye joy vbe odọ na, inu ye zọ obọ nẹ. Ọ dẹgbe repeat ẹ iye owa. I rhie pin code nuẹn. Wẹ, I wa rhie pin code nuẹn, ọ vbe Facebook, wa mu ye black video, ma vbene wa ya mu ye black video ẹ. I wa ma vbene wa ya mu ye black video ẹ. Iye owa rre. Mudia rre mu, mudia rre mu speaker. Mudia rre mu speaker, iye owa rre. Ọ ma gi, ọ do gbuẹ, ọ do gbuẹ ra. Hello? Kọ ye ogi. Kọ. Lara lalo ne ọ ma ma, ne ugbẹn gu ẹre gbe Iyekevbe, ne Iyekevbe sọn wẹ ẹdẹ ne erha uwa. Evba bọ khian la Iyekevbe gbe, vbene u tie ne u khian mwẹ ni, uwa vbe khian ro uwa, a lalo ne ọ ma ma, ne ekhue mu. Ghi kpatẹ yi wẹ ọna, ọ vbe mu wẹ ladian vbe odọ. Ọ wa mu wẹ ye wọ, ọ mu wẹ ye wọ ọghẹ. Ọ mu wẹ ye wọ ọghẹ. Ọ ladian nẹ, ọ wa mu wẹ, ọ mu wẹ ye wọ ọghẹ ne ekhue mu. A lalo wẹ ya sẹ Osa ne u rrọọ. Vbe ọ ghi ta vbe odọ, vbe ọ ghi ta vbe odọ la. Ne u ti ye mi ra. Vbe ọ ghi ta lọ vbe odọ. Ọ ku. Ọ ku, ọ ku. Ọ ku ne ọ ya fi wu. Ọgbẹ wa gbẹn vbe abọ la egbe ne ekhue mu. Ọ do a tie ẹbọ mi vbe abọ la egbe, wa vbe Iyekevbe khian sọn wo, Iyekevbe ọ yan ẹn, kẹbọkẹbọ ne u tie unu ẹn ne ọ kẹkẹ ni, unu ne u ya lalo wẹ ni, ne u ma kpe ni, Iyekevbe ọ yan ẹn. A lalo ne ọ ma ma, ikhuo edede hia wẹ ọ yan ya, edede gha miẹn ọ yan igba tata wẹ yo lẹ, ne ekhue mu. Ne a mu, ne a bi fua, ya biẹ fua vbe ziekin. Because ọ ma ma vbe odaro, ọ ma ma vbe iyeke owa, ọ wa gbe ọvba gun, vbe abọ khian la ruẹ egbe, ọ vbe ya ke egbe ye ọmwa na agbọn. Wẹ wu nẹ do wẹ ma rẹn. Vbene u zua sẹ erha ne ọ biẹ okhuo, ọ wẹ emwi iran tie ẹre nẹ. Ọ wu nẹ, ne ekhue mu. U do gha guan vbe uwu ẹbu, wẹ ne ọ kẹkẹ ne ọ sẹ owa, ne ọ sẹ, ya viọ ọtuẹn ke ẹgbo rre nẹ, u ke do gu mwẹ gbọn, ya viọ ọtuẹn ke ẹgbo Libya rre, iran rre ẹgbo Libya, odẹ iran to, abi wa kholo iran ye ẹgbo Libya, owa ma gi iran la, odẹ ma gi iran la. Okhuo, iye gọ plaster, igho Osabun ne ọ rrọọ vbe Europa, Osabun ne ọ khian, iye gọ plaster owa, kakabọ, gọ plaster owa. Kakabọ. Yọ plaster werriẹ, wẹ ne ọ da mu owa ni, owa khian gbuẹ. Kakabọ. Ọ ye ne two flat ya lalo. Ekhue mu wa wẹ, wa wẹ o. Ye two flat ya lalo, ye guan vbe live video. Ne uwa ya viọ egbe, ya ne iyẹn ma mọ. Dọghe na. Ya ne iyẹn ma mọ. Owa vbe agbọn ne owa ne Iyekevbe ọ sun wo vbe ẹdẹ ne vbe rre owa. Ẹvbo wa je vbe ya rre owa, ọ je vbe sun wo, ẹmwẹ ne ọ si ẹkun. Yes na. Iyekevbe ọ khian sun wo vbe ẹdẹ ne vbe rre owa. Ẹvbo wa je vbe ya rre owa, ọ je vbe sun wo. Ẹmwẹ ne ọ si ẹkun. Ọ gbe ọvba, gbe ọvba, bọ la wa gbe wa o, wa vbene wa o wa na. Avbe mu ya. Vbe dọdọ wẹ guguan mẹ. Mẹ kherhe gba vbe Iyekevbe, ne ọ vbe bata ọ na guọ ye wẹ. Vbe bata ọ na guọ ye wẹ rre wẹ. Ọ ma ti stay, ọ ma stable. A loke 2 euro nọ yọ. Ẹ wa wẹ khian do ya gu mwẹ do. Odọ kpa ju wa eva la. Akpọkọ khian rri ju wa akpọkọ. Ẹyin do kherhe gba akpọkọ. Wa o wa enu wa, ne ọ ma ti gba fo, okhuo gba fo, uwa viọ okhuo eva. Mu eni yan wa ju wẹ gua sẹlẹ. Ẹ zẹdẹ suẹn mẹ, ẹ ju nuẹn ne ọ kẹkẹ ni suẹn mẹ. Ya suẹn ni Ẹdo blog, ne u gie do gberẹ ye uwa o. Erhọn gbe yọ, ya suẹn ni Ẹdo blog, wa dẹ gbe suẹn mẹ, Iyekevbe suẹn mẹ, wuyọ mwẹ kẹ. Ọ wa fian wuyọ mwẹ kẹ. Wa o, wa ku wẹ ke Iyekevbe agbọn ma gie uwa rre, ẹyin ma gie uwa dia. Iyekevbe wa lo Italy, ma miẹn okpia mu. Ọ na wa lalo, one of Shẹshẹgẹ lo nation. Ọ rhie ni ba nini. A lalo one of Shẹgẹ nation. Ọ khian mu ye uwa, ọ na dada, ọ na mu la owa. Igho rre Iyekevbe mu, uwa zo. Iran mu igho ye Iyekevbe mu. Iyekevbe ma return the bride price. Wẹ return the bride price Iyekevbe ni. Uwẹ na go live video, ne uwa na go wo. Go, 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 we have. Ọ si gba nene video si. Iwa ya rre iwinna. Igba ni, agrikpa. E boy. Ọ si gba ni. Wẹ ghe vbe ya, wẹ ghe vbe irẹn talọ si na. Ẹmwẹ agbọn irẹn talọ si na, ẹmwẹ agbọn irẹn talọ vbe unu si na vbe video mẹ gbe na. E pension, mi a, e live video khian rhie pension nẹ kpa, ke ya zo. Live video khian rhie pension nẹ. Ẹwe ne ọ lọghọ rre, egba nẹ ọre ladian. Iye Joy, ọ ka mu avbe ladian. Egba eva, ọre ọ wẹ, ọ na ya gba egba eva, egba nẹ ọre ladian. Avbe kọni ye ọmwa na, gbọn ni ne ọ wu, ne ọ wu ya. Ọmwẹmwẹ nọ, ọmwẹmwẹ. You don't have any other work. Ọ i wa rhie kherhe yọ ni, ọ wa skip. I wa rhie kherhe yọ ni, ẹrrẹ wa fi werriẹ, ọ wa do a zo. Wa zẹ ebo ni ẹ, skip. Wa zẹ ebo ni ẹ ba skip. Ọ wa skip, ẹrrẹ wa skip. Iye wa gbua, iye wa feel it wẹ, iye wa ye viọlẹ, ye viọlẹ, ye viọlẹ, dẹgbe zẹ ebo vbe, dẹgbe zẹ ebo vbe ne u mu gbẹ, dẹgbe zẹ ebo vbe. Ẹ nọ, ẹ mọ to ya za kọn vbe live video. Wa ya mwẹ brush ya wẹ shine. Wa ho, wa vbe ne ọ na, agbọn ma guẹ rẹ, ẹrinmwi ma guẹ dia. Erha ra lo, u ke wẹ, uwẹ ke do gu mẹ guan. Ka ya mu erha nẹ, erha ro ke la nu bode. Because ọ ma rhie ra. Okhuo de, ọ de coffee. Iye wa, how can you imagine? Iye wa, wẹ ne ọ sunu na, eh? I ya de phone ọkpa rrie guẹ. Ne I wa ye phone, I ya wa stop, I ya ke page yọ. Black video khian wa mu, inu wa mu ẹbọ gbo vbe ọkhan na dẹdẹgbe. Ẹ, ria wa wẹ. Black video, ẹ made a mistake, ya ma wẹ vbene a mu black video, unu wa mu ẹbọ gbe page ni. Ẹ, ọnọna, ọ yẹn mẹ a mu ẹbọ gbe ya gua ẹyẹn, Iyekevbe mẹ a mu ẹbọ gbe. Iye Kevin, mẹ a mu ẹbọ gbe. Do wẹ ne u do gie Iye Kevin mama vbene u ya kulo obọ yọ vbene u. Wa kie page ni vbe odọ, ya kie page ni, ya wẹ ne okhuo na gu mwẹ ne ọ send ẹbẹ. Ya wa kie store ye uwu phone wẹ, ọ store ye uwu phone wẹ. Wa mu e black video mẹ, wa mu ẹbọ gbe mẹ. Iye Kevin ya mu ẹbọ gbe because U ke wa ladian, u make sure call mẹ, ya khama vbene uwa ya mu e black video ẹ. Kakabọ, kakabọ. Iye Kevin ọ khian rrie oya, I ma miẹn rhọkpa. Ya mu yo wa vbe bu wẹ a de nian. Ya mu ebu wẹ a de la no da gbu ẹdẹdẹ gbe sisi wẹ rere wẹ khian gba. Iye Kevin ma na rrie ọmwẹmwẹ na, ọmwẹmwẹ na, ọmwẹmwẹ ne ọ zuọ vbe live video na. Ọ ma na rrie la wa, Iye Kevin mẹ khian gbe sue. Iye Kevin khian rrie ọmwa sue gbe kẹn sue. Iye Kevin ọ khian rrie oya. Iye Kevin mẹ a gbe, mẹ kherhe gbe, mẹ gbe. Iye Kevin ọ ma wẹ khian rrie uwẹ tala wọ kpa. Okhuo ne ọ khian mẹ khin. Edede ni ya khama ẹmwẹ na ya kpolo etu edede. Ya khama ẹ. No worry. Ejẹ ro wa ma gba ọghe. Ya mẹ ke kọ uta na, ni ke page nu ya. How can you imagine? Iyo wa titi. Mama, iyo wa of atiti. Ya ya be ni ya gbe iyo wa of atiti he ke the page. Kakabọ, ọ wa ma rre. Eni ni wa ma. Agbegbe otọ, iyo wa of atiti. Ivbi ya ro wa, ivbi ya ro wa, ivbi dede, ivbi Iye Kevin ro wa, ni Iye Kevin nọ wa. Ivbi Iye Kevin ro wa. Imi a gualọ unu nọ mẹ nọ be ivbi Iye Kevin. Ni gbe story mẹ, because ma hẹn, ma sọ ghi iran hẹn ghi iran mu ẹmwẹ ye owa. Iran mu ẹmwẹ ye owa. Iye Kevin ma ti mu, ma ti mu mọ la ẹvbo ebo. Ọ ma sẹtin ya miẹn ye owa. Wa o, wa o, wa o, wa na. Na wu Iye Kevin rre ye ẹzẹ na. A wọ rre ye ẹzẹ na. Iya wọ rre ye ẹzẹ. Wẹ ne ọ kpa, ọ na ya lala isan. Ọ na ya lala isan okhuo. Do a gun mwẹ guan. Ya sẹ egbe period, u na wọn period vbe live video. U na vbe ladian, u na vbe ye obọ gbe, u wọn period. U ghi gian ayọn nẹ. Prime Mum te ya ayọn gbe a. Ọ te ya ayọn gbe a. U na gha wọn period, u ke vbe kpa, u na wa gbẹla vbe dede. U di yi ọba di yi ẹvbo. Vbene ye go wa ye mi, ni vbene wa ye ma, ni vbene wa ye yẹn kẹn, ni vbene wa ye ba o ni. U na wa mu, u na wa hin, u di yi. U di yi. U na khin ye go. U wẹ a fian wo, u wẹ a fian wo, u wẹ a rẹn ukpo ne uwẹ okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Ọ ghi wẹ ne ọ do a to ghe. Unu okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ne uwa na ro owa, unu okhuo. Ọvbokhan ne ọ rre emwi tie one. Abi owa ne ọ rre Italy two. Iye go three. Ọkpa vbe aro ne iran mu lẹ khian. Ẹhẹn, ne ọ vbe rre Germany, ne a ya sẹ eke, ọ na wẹ bun ye sẹ eke. Four. And you are still coming out, ikhuo ni rre owa ọdọ, you are still coming out and talk. Tọnu wẹ gu wan. Tọnu wẹ ya zakun. Agbewo khian gbe ẹre, everlasting mark khian ya ye egbe. De te mẹ miẹn wẹ, de te I wa da, I wa sunu vbe ẹwẹ wẹ. Wa rẹn vbene okpia gbe okhuo ẹre. You are stupid. Ọmọ ne egbe ma khọ, ọmọ ne ọ ma plaster. Because erha ma koko, iye ma koko ẹre. You don't have own training. Agbọn ya mu miẹn ọguọguan. Avbe Julie ne ọ dọvbe gie nọ, iran khian gbe uwẹ wa, uwẹ ma na wu na zẹ uwẹ obọ. Uwẹ ma na la 6 feet nẹ, you will not rest. Ma dẹghe uwẹ ẹbọ na kobẹ mu gbe, ne ọ wan ma ko, wẹ wa kobẹ, ọ wa free wẹ vberriọ. Wa free wẹ vberriọ. Ẹbọ na wa le different, different corner rre. Live video na wa khin live video ẹbọ, ẹbọ, ẹbọ every day, ẹbọ, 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 ẹbọ. Eh? Ne u ya to ghe. Wẹ wa to ghe, wa rhie maggi, wa rhie izinofo, wa kun ya yọ. Ẹ ma gbọn wẹ taba. Emwi ne ọ ma yo da, ọ ma ye, ọ ma la akpa, ọ ma la wawa. Ẹ ma gbọn wẹ taba, wẹ waste time wẹ ba vbe live video just for you to get little money to eat. Ọkpẹn ni baba, ọkpẹn like, ọkpẹn. Kakabọ. Ọkpẹn. Iye Kevin, iye ni a tie, Iye Kevin ni wa worst sẹ. Iye fi Iye Kevin tota yo wa na. Ọ ma si ovbi ọkhan na wa. Ọ kpobọ yọ wẹ gbe khuo ya, ọ gbe khuo ya, wẹ khian su wẹ gbe. Ne ọ khian kpobọ gbe okhuo ni ma gbe wẹ vbe live video na. De mẹ ma ladian vbe ẹghẹ ni, rhunmwuda uwẹ mẹ a ladian, rhunmwuda Iye Kevin mẹ a ladian. Rhunmwuda Iye Kevin mẹ a ladian, do khuo Iye Kevin gberra wa. Iran ọkpọ nọ. And from tomorrow, una follow Iyowa of Atiti. Una see the page, Iyowa of Atiti. Black video for 5 years. It's a black video for 5 years. Da ni a te ba wa misquote wa vbe live video. Wa misquote wa, wa mẹ understand wa gbẹn so. Iran miẹn igho. Ne ọ mu igho yọ ọmwa, iran miẹn igho. Iran khuẹ igho. Iran ma miẹn, iran ma miẹn. Iran ghe ẹghẹ uhunmwu tama, iran na wa ya, iran ma miẹn igho. Evba ne ọ le emwi iran tie ne eya do, eya gbe o. Eya gbe o, etọ ya ẹvbo isa, iran ma miẹn ọre. Ọ na do wa gbe okuku, ima sa bẹn. Okuku ẹ, ọ gba gbe okuku, okuku na wa vbe bigọ. Iye, ọ vbe bigọ. Ọ biẹ ẹdagbọn bi. Ẹdẹ ne ọ wa winna rhie na, wẹ dẹrriọ biẹ ẹdagbọn bigọ. Ọ sẹ ne ọ na izuozuo. Eh, wẹ ma miẹn okuku ni. E YouTube wẹ la, e YouTube wẹ la miẹn, e YouTube wẹ la miẹn, e YouTube wẹ la miẹn. Ọrẹ ya ma miẹn vbe ya. Eni ẹ wo ta na, ìyẹn na ladian wo ta na, ìyẹn na ladian wo ta na, YouTube mẹ na gualọ na ma miẹn. E TikTok ye, TikTok, TikTok ye. E TikTok ye, a ya gba ẹlẹ vbe odọ wa vbe lọ. Iran gba ẹlẹ vbe TikTok wa vbe lọ. Ivie na biẹ wa dẹgiẹ. Ivie na biẹ wa vbe viọ giẹ. Ọ vbe ya gbe okoko yi ye Kevin. Ewo. Emianwoja, emianwoja. Ọmọzuọ. Ivie na biẹ wa biẹ dẹgu wẹ, wẹ ya gbe okoko yi ye Kevin ufo. Ya rhie gba rhie vbe ne ekhue mu. Ẹ wẹ na gha wẹ vbe ni, wẹ wu wẹ vbọ. Wẹ ma rẹn emwi ne ọ gha tama. Ọ wẹ irẹn mwẹ ọmọ ni koko owa. Hello? Iye wa fian ni. Okay. Ni je egbe kpẹ khian, ni ye kpẹ khian. The video ghi wo, ọ lẹ, the video lẹ. Ni gualọ. I don't know put person on line, yeah, make come follow their life, you understand? Because you don't get sense now. All your atrocity dey for media, where I go fit tell you. Check the 247. The one wey they don't know, wey we know for inside house, I go dey blast am out woto woto. You no get anything wey you know. If you get wetin you know for my body, e don tey. You no get anything wey you know. Na make people for believe you, na you dey. Na me get something for your body. If you get something for my body, the day when I take bottle come out, what behind the bottle? Now you for see something play for the world. Why I not bring your papa come out the first time? I come dey bring bottle to come out. I think say you no get anything for my body at all. You be small pikin. You know say as I take disgrace you for live video the first time, you with the people wey fight for you, I disgrace all of una. Talk close say only you one, you small boy wey head never correct, wey dey craze. I go too beat you for this live video. But I just decide not to come and talk to you from tomorrow again. I don do the mission wey I come for. I say me leave Primo TV. As far as say you no bring the picture come out again, I no come answer you again. So I just decide to beat you this evening when I disgrace you a little. As I don disgrace you so. All this one you dey talk na drink you take dey talk to me, say drink. You don see say I put ogogoro for man since. Na there dey take no man wey dey responsible. You don see any man wey dey work for office, wey dey work for ITV, go dey drink, anwanyan, go dey talk to people? Because people wey come dey listen to you, they are still nuisance like you. You don see any man wey dey work, say he dey advise people, he dey talk to people, na drink he come dey take talk to people? Na there people know say you be madman. Ẹwe ne ọ lọ mwa ro khian ọmwẹmwẹ. People still come dey listen to you. Aya, you just come live video, I go just ogogoro for January to December. No be if I dey drink for inside house, e dey different. If I dey drink for inside house, e dey different. For January to December, you hold am for hand, that one, you know, people go dey still drink. Na you wan come say you wan come dey talk to people wey people go listen to. Na you say you wan come dey talk to people wey people go listen. People wey dey listen to you, they say our people perish because of knowledge. I see say they no get sense. Some of these people wey come dey listen to you. And these bloggers wey dey put my picture, come dey join your picture, they no get sense. They dey find money, hungry dey beat them. 'Cause all wetin you talk for this video now, wey me come dey analyze now, I no see better words for inside. But as I dey debunk wetin you dey talk now, as you dey talk, I dey debunk am. People know say na Baba himself, Prophet Atiti himself, na come sit down for table this evening. All wetin you dey talk, as me dey debunk am, people know say na Prophet Atiti, the Messiah of Facebook, the wounded lion, the town crier, na him come sit down for table. People know. People see the big difference wey dey for inside the video when I come take reply you. Thank you for the gift. Thank you for the love and like. Thank you for the shower shop. People know say na truth, and they dey get my vibe if I dey talk. They dey see the vibe if I dey drop am. This video now, wey you analyze now, wey you dey talk to me, people see the way I take reply you, they know say sense pass sense. Drunkard like you, na go come dey listen for you, na go come dey press I like your thing for you. Drunkard like you, foolish men and foolish women like you. You dey marry woman wey marry to four men. Now you take dey pride for me say you get woman for house. Pue, pue. Okpia ne ọ biẹ ni ikpia nẹ. Condemn woman for society. Now you take dey pride for me say you get woman for house. God forbid. Woman wey born for four men. Now you dey pride for me say you do anniversary. Hey! Osanobua, ọdayọn gele ma, ọmwẹmwẹ gele ma vbe ẹgbẹ, ọmọmọ ọmwẹmwẹ gele ma na biẹ. Woman wey never return bride price, wey Igbo man take put money for head. Almost when I take dey pride for me say you do anniversary. Woman wey born for four men, na you take pride for me say you do anniversary. Ukọn gbe wọ wọn mọ. May God not let me marry woman wey don born for four men. You know wetin they call Owohima? Na be that one, no be my wife o. Owohima. Our Ukọn gbe wọ wọn mọ, o ẹ wa. You know wetin they call the kind woman wey marry? Owohima. No be my wife they dey call am. Owohama. Owohima ti oni. Woman wey don born for four men. Na you take dey pride for me, Omozuo. Make una tell am make come, make come, make come. I know say they scream me, that's why I enter here now. As I enter here, I go run. Go, po. You no go like listen to hear. Make una go write am for a page, say Atiti dey make come watch. When I tell am this word. Omozuo, Frank Omozuo. Woman wey born for four men. Na you take dey pride for me say do anniversary. Aye, our, you know say if they wan talk that, they say our wife. No be my wife, our wife. Na you take dey pride for me because say you no get sense. If me marry that kind woman wey born for four men, I no fit take am pride for outside o. I no fit take am pride say na my wife be this. Oh, Osanobua mwẹ wa ya. Pikin wey no dey house of his grand pikin for house, wey no fit, woman wey no fit bring for 30 something years, no fit bring his pikin come Europe. Ọ ma sẹtin mu ọmọ ọkpa nọ mwẹ owa, ọmọ eva nọ mwẹ owa, ọ ma sẹtin viọ iran la ẹvbo ebo. Na you dey take pride for me say you get wife. Hey, Osanobua. Okhuo ne ọ ma ye ya vbe the society, ne ọ ma ya vbe community. Ẹgun mwẹ do gbe okhuo na. Iyobọ sẹ kha nọ kẹrẹ da de, u ma unu zọ obọ vbe ẹkun. Ya do gbe okhuo na, emwi ne ma ma rẹn vbe egbe, I na do tale ya. I na do tale ya, egbe a wọ wẹ. Egbe wa gbe agbọn ya vbe the whole world. Woman wey born for four men, na you take dey pride for me, Omozuo, say you get wife for house. Wa deghẹ ye ki do gho khiẹ, vbene u deghẹ ye ki do gho khiẹ na. Then you no fit call that one my wife. You no fit call, ọ wẹ titi ọna, ọ khin ma tie ni. Public dog. Ekito, ekito, ekito bi dẹ wẹ mu yo wa. Nọ biẹ ni kpie nẹ. Ẹ wẹ ya ru ọma nẹ Frank Omozuo. Wa biza wa gbọn. Okhuo nọ biẹ nọ mẹ okpie nẹ. Ẹ wẹ ya kha wẹ wa anniversary. Because of Daniel Diku hu mẹ wan. Ekhue gi mẹ ta wẹ bu egbe okhuo ni mẹ ni okhuo nọ biẹ ni kpie nẹ. God forbid. Pue. Pue. Someone wan wipe me down. I ma rhie okhuo ma sẹ. Because you are a tax in the society, women wan. Dave, avbe okpia ne ọ sẹ ekpe, ne ọ sẹ ekpe ne uwẹ miẹn wẹ, okhuo ne ọ biẹ ni kpie nẹ iran ya rrie ye owa. De emwa ne ọ rhie okhuo, okpia ne, okhuo ne ọ biẹ ni kpie nẹ, avbe ọdayọn, avbe ọmwẹmwẹ. Ọ rhie okpia, okhuo ne ọ biẹ ni kpie nẹ ni. The prominent man wẹ miẹn, ọ ya rhie okhuo ne ọ biẹ ni kpie nẹ ni. Avbe ọdayọn, avbe ọmwẹmwẹ, ọ rhie egbe ikhuo ni. Vbene imẹ ye na ne ọ ma ye school, a na mu okhuo ne ọ biẹ nẹ, ne ọ biẹ ni kpie nẹ nẹ, ne ọ biẹ ni kpie nẹ, a na mu igho ba mẹ mu. Ne u ya rẹn vbene imẹ select sẹ vbe agbọn. Ne ọ biẹ ne okpia kpa eva, ẹhẹn, ne ọ vbe biẹ ni kpie eva, it's okay. Ẹ ne ọ biẹ ni kpie nẹ, the worst condemned women in the society. Ni Bible recommend ni ma, ẹ ni hin. Bible recommend ọvbokhan wẹ ni. A foolish woman in this. Aye, ye, ye. Ọ wu rẹ, ọ wu rẹ o, ọ wa wu ẹ, ọ ru korọ. The most foolish woman ọ rre uwu Bible, ne Bible recommend ne ima. Ẹwẹ na, ẹwẹ ya ru ọma mẹ wẹ mwẹ okhuo, fuẹn nuẹn. E Bible ta wẹ the foolish woman. Ẹwẹ ya ru ọma mẹ ọmọ zuọ. Ọ da mwẹ egbe nuẹn. Because u mwẹ wan. Wa pian like ọtẹn yọ, wa pian yọ, wa pian yọ. The over foolish woman ọ rre uwu Bible, ne Bible recommend ne imẹ. A stupid woman. Ne ọ biẹ ne ikpia nene. Ọ ma vbe return a bad price. A bad price ọ wu wẹ ne bad price. Ọ ma return a bad price. Ọ ma return hẹn. Okhuo ne bad price rrọọ uhunmwu. Bad price ọ rrọọ uhunmwu. Ẹwẹ ya ru ọma mẹ ọ zuọ. Bad price ọ rrọọ uhunmwu, ẹ bad price. Bad price. Ọ ma return hẹn. Ọ ma return ogho ko mu. Ẹwẹ do ya ru ọma mẹ. Ọ ke kakabọ da mwẹ egbe nuẹn, because ọ da yan odukun, ọ da yan odikun khin. Vbene imẹ wa sẹ na ne ọ ma ye school, okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nene. A mu igho ba ẹmu ne imẹ, mẹ mu, imẹ emwi ya ru. U na go around, u ya ghi ikhuo ne imẹ gu guan, ne ọ mwẹ ọmọ ọkpa, ne ọ mwẹ ọmọ eva, deba ikhuo ne ọ ma biẹ, ẹ i mẹ gu guan. Do ma rẹn ọnọ. Ọ ma wẹ wa ya mu okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nene do mu ye owa, I ya wait celebrate anniversary. U ya gbe idiot. U ya khian gbe sapẹlẹ. Ewo ya khian gbe sapẹlẹ. Gbe nu wa. Ana hina. Ana hina. Why are you sending the message? The message will not come now. Wa bọ wọn vbe tẹtẹ. Yo wa gu mwẹ ghẹ dọ yere wa, dọ yere wa, de tọ tẹ mwẹ odọ ni squeeze ya yọ ni. Ni squeeze ya yọ ni. Iran wẹ TikTok ọ ye, ọ ma ye ladian Facebook. Ọ ma ye mu ọlẹ ne Primo TV. Awọ rhọkpa mẹ ẹ wẹlẹ vbọ. Since wẹ sẹ Primo TV a rre, mẹ si wẹ a rre. Wa o wa vbe agbọn. Ya ke page ni yo wa mwẹ wa khuẹ. Iyo wa of Atiti, ọ name of the page. For ka khuẹ kpa wa follow the page. It's no good. Ẹ tọ do monetize vbe live video. Ẹ tọ do monetize. Ọ wa mu black video ni yọ. Ọ vbe nọ gu guan, gu guan, gu guan, nọ dẹ phone ni yọ. Ẹ khian gu kie nẹ, because vbene imẹ ghi ye na nian, ẹghẹ ya khian ya miẹn mwẹ vbe owa. Ọ gha live video vbe de show vbe edian na. Before 1 week, wa lele, wa lele ni, then nọ do guọghọ ọmọ zuọ na, nọ do khuẹ la owa. Ne bad price rọ ọvbokhan uhunmwu na, bad price. A bad price ọre uwọn ọvbokhan rẹn. Uwọn ọvbokhan wẹ ne bad price rọ uhunmwu. Ne ọ ma return divorce. Ne ọ ma divorce vbe okomu. Ẹ wẹ ya rhuọ ma mẹ. Foolish woman ne ọ biẹ ne ikpia nẹ. Te a gua gu mwẹ deghe iyeke, gu mwẹ deghe okhiẹ. Ọdayọn ya ghẹ history. Egbe ikpia ne ọ rhie okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nẹ, ne ya ghẹ ọdayọn ya mobọ khin. U ma miẹn Eke o family. Then okpia ni na do lu ẹwaẹn na, Eke Osifo na do lẹ sẹ okhuo ni a re. Ọ zẹ, ọ da bẹ, wa da bẹghe vbe egbe nẹ na. Because okpia ne ọ biẹ, ne ọ ya rhie okhuo ne ọ biẹ ọmọ nẹ. Ne okpia ne ọ ya rhie okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nẹ nẹ. Uwẹ wa ọdayọn na miẹn, ọdayọn, Olemuruka na miẹn. Ma bẹ ọdafẹn Eke o family. Ọ zẹ rhie oya, rhie oya, irẹn tobọ igbo wẹ ye ulẹ ya rre. Ọ na rhie brand. Ọda, Osifo na rhie owa na rhie brand. Do ma rẹn ẹbọ ne ọ lele okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nẹ nẹ. Do ma rẹn ẹbọ ne ọ lele khian. Ẹ na wẹ ne I yọghẹ Osifo ya show example ma wẹ. U bẹ te Osifo gbe owẹ ye ulẹ, ọ na ya rhie brand vbe owa. Ọ na ya marry single girl vbe owa. Ne ọ dẹgbe ya suẹn agbọn, ne ọ rhie brand to be somebody. 'Cause ẹdẹ ne uwẹ ya rhie okhuo ne ọ biẹ ne ikpia nẹ nẹ, ẹdẹ ne uwẹ gbe egbe uwẹ ya gbọn Frank. Ya do gbe ovbi ọkhan na guan nọ rẹn wẹ isọ egbe. Ẹ na wẹ ne I yọghẹ Osifo, ọdafẹn mẹ bẹ, ikpia nẹ, Osifo ya gba vbe nẹ isẹn. Osifo, ọ i zẹ fuẹn wu sẹ, fuẹn wu sẹ. Ọ ma ghi gualọ ebe ẹvbo ebo, ọ na kpa rre, ọ na rhie brand. Ọ na ya gualọ single girl vbe owa. Ne ọ dẹ egbe ya suẹn agbọn, ne agbọn ẹre make na tẹn unu. Eke ne uwẹ ye na Frank Omozuo, uwẹ a mu ẹdagbọn uwẹ rhie evba. A single mother, you are very wicked, you destroy ẹdagbọn okpia.